Beberapa penyakit yang dapat menyebar melalui udara diantaranya TB paru dan ISPA, yang penyebarannya melalui tetesan kecil atau droplet yang dihasilkan ketika seseorang batuk atau bersin. Nah, sahabat sekalian, untuk mencegah penyebaran penyakit melalui udara, yaitu dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Aku adalah virus yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini, ini salah ya, tidak baik. Cara yang benar adalah dengan menggunakan masker. Ada temanmu yang lagi makan, kamu bersin seperti ini, hashi, itu cara yang salah ya, jangan ditiru. Cara yang benar adalah tutup hidung dan mulut menggunakan lengan atas baju. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini, ini salah ya, tidak baik. Cara yang benar adalah tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Tisu dan masker yang telah digunakan untuk batuk dan bersin jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Kemudian cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan air yang mengalir. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, maka Anda telah menjaga diri Anda, keluarga, dan masyarakat sekitar dari penyebaran virus melalui udara.